Kemudian saya bahaya ki perlok ki bawan na jan na jangai ki bawan keleng sodong yang kini ke chnong ke thau ko maya ke yang i ki perlok ki penchong chit wi Kemudian burung ipi heni dewa cimo yang pertu ki katu kan ki bahe oman kamu konsen wa burung yang in negasi ni pediang burung ipi sir Shri A.L. Hek, Minister Government of Meghalaya, in charge Health Department, Art and Culture and others. Kubleshi pun sir yang kecil pelaj por ke bakordor ke jompi, nang pentapan ni don lang kat ni nak liang jong ke sedai kur Shylla berdehti ni pediang burom yupi, bang ingin skem sir, ba kikam kijam ke jompi, bang ingin yai bu kijing duai hau play no bu nang thau. Kenang ba ki kam ki jompi ki jing tmu jompi baro ki long ki bayat be hagul ti be pi yai na bata ki kam sai hima sima bat na bata kinu ki kam ki jing tmu jompi baro oblay don lang rekat bat pisa pediang seo bahai la ini pon ya malas ki rumbai man deputy CM yoga JHDC ingo yo oblay na kaunda ki jingit ki jogo ya wala la bat pendar kan le menga bat pi baro agni ka lempung Menjio bagi simenta agni kejeng le nyam le rukam aku juga poru menpeni yang keriti ke dustur ke syarat ke pong agni ke yaka. Aku beri Sherman upenya yang agni ke program agni ke por makhodru inga dengan seng kursila bendi hati penungkung wei niki chief guest penon menjadi mentalang pi agni ke singi Macam sakilang yang ni ke program. Nah, aku boleh you perlu ke jonga belong ru local MLA jompi. Honorable local MLA ke jonga poru benar lah cabinet belong social welfare minister boleh benpet akan ke sarkar betrelang. Umur ndam la ya na kunjok tim chunga yu pai ni. Iwan wi werap yo pai. Iwan umpuyi la yu thoi gila duti highway ta wori lampung ko bi kamri yo ni gasi han ke thau. Uwi ni ko haya meli ko oportunity ni mu lang chiru ko ngama pastor mesak selanu tu timit ba bikin ka thanyo tu to chani ga lain ol palai porium lang ni hini kani wara man di sa kumen yo opportunities yo kabu yo lipat ya kilok ki jori ki vitrani ko ha ki won ko ki thau mi na ki vi ki thau chu ki thau man gale kawi ko miumling kham tam ki persang iksu ki yong pi yong i